Beloved brothers and sisters, good morning. We greet each other, good morning. Nagiti kakabsat tayo nga buya iti Facebook mas tayo, kablawan tayo pa ida. Sa din naman napaset ti lubong, ti ayan nyo, naimbag na oras yung hapo. Idi ubi nga, ti nagumatang ka ti bugoong nakasukot. Amen. Ahan nga nakabote. Ang pwede kiti nakabote, hindi bugoong kat nakasukot. Isupot pa hindi nga kunada kat haan nga diti plastic nakas jay. Ti kunada pa nga supot hindi diti lalat ti animal. Supot kunada diti nga tatangaminan na pasosyal na ikat ti silap-silap na nagbalin nga bag. Di ba? Nung mapang kami makitsenda idi, nagiti aglakla ko nga babakat. Ngiti ko, nung gumatang ka idi, gatangam di jela ko dangan natin kuma. Yan di sirok dete up ti sirok ti up ti lakuda. At di digiti supot nga na nasiglot. Di ba? Nasiglot diyan. Supot. Nakapimpintas ti pan nakasiglot na ikas din danto, iwagsak danto, ipandanton nga nasdyan. Hindi pa yung ubing ang akat no dete, ijay yan dalo lang ko, ijay escondido. Day, dariw diyo. Dagi tipungpungan, di ba? Dagi pagpungpunan tipungan nga kasla cabinet. Di yan mo dagi dyan na kayo ubing na kayo. Di yan mo dagi dyan. Hindi pagpungpunan nga kasla cabinet nga upat ti kayo na kawayan nga nakalinlinis. Ijay, ngam may pantipungan, ngam nakasupot. Ete, supot sa ti abono, DJ, kasi nag-impis, ngam nalagda. Hanya kaskarina nga mapigis nga, uregarso-garsuta, kasi ti supot at tangan kasi mo, mabinat, mapigisan, dili ka nalagda nga supot. Ano digiti, dapat this time, digiti pampakat, hindi nga, dati supot, ilabada, siyempre, nasirbi namin ti supot. Nasirbi ti supot, at dati ipadawat dahil may dili poko da, at diti pagkautanda, pati sako may laba, di ba? Kasi nasirbi dagi jay. Tata, sa bali, ti usar ti supotan. Ti usar ti supot tata, pakitayaan. si nabalyan na pa yan, haan nga supot, yung di silipin. Ijenti, isupo ikamamba si Deta Igado, si Dento ni Kumpad. Diba? Itay-tayam ni Tesupo. Nung mo yun na minsan namang kami nakidaya, digiti kakadwami, mangmanganda iti chippy nga dakkel. Chippy, Mr. Chips, ganditi. At dapat may isang digiti darakkel nga supot. Diba digiti darakkel nga chichirya nga kakasta kadarakkel na. No? Mangmanganda, aguro-ure kami ti pandangan. Ni naibusdan. Idi agawid kami, apo ko napuno, kasi napugpug mo pa na di chippy, na nagisuputan di chippy. Napangkoy na sirgan karne. Ito mga naserbi iti supot. Anak, usar ti supot ka na kayo tata. Alam mo, dito ko agad, dito no, agukis ka iti bagas ti aba, di ba, nabudok. O, isupot mo, di imam. Di ba? Supot. Adot ko sa ti supot. Yung tanga pa na mo, handa kaya ito, dito, supot nga plastikan na mabalbalin. Dito, tiyan at nga usarang mabalin mo pala, dito, recyclable ko na dadagitan Kung dito, decolor namin, hindi, amo dito, stripe na red and white. Dito, narigat namin nga matunaw. So, gapo na nga endorse ang tatkat eco bag. Kung saan kat dito, paper bag. Ang madimot mabalin nga pagikargaan ngamin tiiga doon, no? Maawanan na, nabutbutan po yung kape, di manon di pala yung mga
narunon paper bagan. Dito mo eco bag, at mantet ka na, dumanong ka di balayo. Nangaganto ka sa tinibasa nga pa sa tinasantuan ng Ebanghelyo, kuna ni Apo Jesus na kapanangnan, hindi madinanaw na siya tinibasa. Maaddaan kayo iti supot, nga mapigis, nalagda nga supot. Agurnong kayo iti gamay nyo, iti langit. Agurnong kayo iti supot, nga gamay nyo iti langit. Nga di nga supot, haan nga buutan, tinagyan na, haan nga kat kuna na pwede ito'y tano sa dinno, ti ayan, ti gamay nyo, adamet sa jay, iti puso yo. Datoy nga, nagda tayo, ti gamay tayo, dagta ti balay, dagta ti lugan, bank account sa nikwa. Dagta ti titulo ti dagdag, dagiti ti gamay tayo. Nga mga dagito ti gamay nga ibagbagan ni Apo Jesus. No dadto mga amin kakabsat ko na tayo di Domingo, di ba? We live in a world of material things. Kasi essential mat amin dagito eh. We cannot live without money. We cannot live without house. We cannot live without bado. Lamo-lamo ka, ka makitsenda. O bado, ka makitsenda, awang mo ti igatang mo. So, essential dagitoy, masapul dagitoy. Yung dagithang nga dagitoy, tigamang na ibagbagan ni Apo Jesus. Agurnong tayo itigamang nga para kada tayo. Para itip kararwa tayo. Gamang iti langit. Kung nadangarod kat, ala nga pintas ti agurnong ti kinabaknan dito'y rabaw ti daga. Ngayon na pinpintas no agururnong kamat iti kinabaknan mo iti langit. Napintas no adda pagdeposito nga bangko iti kwartam. Ngayon na pinpintas pa'y no iyad adda deposito iti bangko iti langit. Ni adda bangko iti langit, wan adda. Di chay, nga urnungan ni Apo Dios ti mangururnong ti kinabaknan tayo iti langit. Apay, tapno adda ti pagyanan tayo iti langit. Adda ti pwesto tayo, panakay kari tayo iti langit. Haan nga dete, kung natin nga di Domingo nga, haan nga diti material nga banag ti kang runaan. Ngam ti panakilangan-langan tayo iti pada tayo nga tao. Tati panakilangan-langan tayo iti pada tayo nga tao, legitimate sa nga wagas, nga pagururnungan tayo ti adu nga kinabaknan tayo iti langit. No ammo tayo nga kitaan ti sabaling nga tao, no ammo tayo nga ilalaan ti biyag ti sabaling nga tao, no ammo tayo nga isalakan ti sabaling nga tao, no ammo tayo nga talyawan ti pada tayo nga tao, di jay marumruging at ti maururnong iti langit. Haan mo't namin nga nasisita at mangtid ka, titi ko na tayo nga rod nga, tumulong ka no at may tulong. No awan may tulong mo, umanayan ti presensyam nga ipariknam iti padang nga tao. Kanayan ko nga ibagbaga di jay. Ngam kasano kad ngamin ti agurnong iti kinabaknan jay langit. Kasano Apo ko na yo, pampanunod at dirabii, may isa kadagiti wagas, no agurnong tayo iti kinabaknan iti langit. Kadete aramiden tayo, no anya ti inpaaramid ni Apo Dios kada tayo. No anya ti mission tayo, dito'y rabaw ti daga. No anya ti inakaibaunan tayo, dito'y rabaw ti daga. Kitakan tayo ni Apo Jesus. Lagi po tayo ni Apo Jesus. Anya ti mission na, ngayon may dito'y rabaw ti daga. Mangisuro, mangibunan nagtinaimbag nga damag, and at the same time, mangisalakan kada tayo. Anya nga ron tinapasamak kalpasan ti panakailan sana nagungar naiday tayaw kalpasan na naiimuli sa dilangit. So no aramidan tayo nga ron mat dagiti mission tayo. Aramidan tayo mat dagiti nakaibaunan ti Dios kada tayo wholeheartedly ay kat adamo gumbuna tayo diyan. Bumaknang tayo mat di langit. Hantay mo darang nga dati nagbalin nga kapanglawan iti langit. Tano agaramid tayo, aramidan tayo ti mission tayo. No sika imbaon na ka ni Apo Dios nga agtaltalon, tayo naramid mo amin nga kabaulam nga agtalon,
tapno at damakan ti sabali nga tao, ay kat agururnong ka ti kinabaknang mo di langit. Nagpubre ka man dito yung rabaw ti daga, haan nga bali. Awan man ti makukwartam nga padag dito yung rabaw ti daga, haan nga problema. At least baknang ka iti langit. Aramidom dito mission mo, dito nakaibaunam. Awan masweldoom dito, aramid tinasayaan, nung magsusweldo ka iti langit, maururnong dijay. Nagado mga aming kakabsat ko, kunana nga dito, sa dinot ayan ti gamay mo, dadya ayan ti puso. Timadi na aming kakabsat, dagi ti puso tayo, may turturong iti saan nga nasaya at nagamang. Nga ti gamang nga panagkit-kita tayo lang, dagi ti material nga bambanag, nga agpatinggalaang dito yung rabaw ti daga. Gamang ko na tayo, ti ibagbagan niya po Jesus nga gamang, dito kinabak ng iti langit. Yung titaktao nga min tatnan kat awanan, nayaw-awan tigamang dan. Tigamang dan, at da iti dagan. Dan sa nikwan. Ngano sa din nun, kat oray, pipin na tayon, gapulaan ti daga. At pipin na tayon, dagiti kakabsat, di na pipin na gunin, gaputi sa nikwa. Diba? Dagiti kakabsat nga asito, kita nyo yung nuna na, diba, no, ganak, da iti ko kat 5, 9, 10. Nung aduti tagadamot, ba na pubreda kag agtaltalon dalaang handa nga baknang. Timayan na nga dagos, apo dagiti anak, natay ni nanang, natay ni tatang, pagriririyan dati daga. Katapay dati, sang kakilog lang arudon, pagriririyan da pay laang. Di dakit kuma, talunan nga nasayat, tapagbubuduan dati apit, di amin. Ano dagiti kakasta? Kasi di pa nagkunadan, no nabaknang kan dito yung rabaw ti daga. Awang problema mo, no? Never. Kitaan nyo, dagiti babaknang. Dagiti babaknang, alapuera dolos bueno saan nga iso amin. Dagiti babaknang iso dati awan ti oras na. Awan ti oras na para ti pamilya. Awan ti oras na ti panakimi sa apay. They have very, very, very hectic schedule. Anda ti ubradan, agawid da dyan balay na mapandalan, aginanan. Magpamakariing dati bigat, aduman ti sangmund nga trabaho. Sud ka po na kung napipintas mo lang ti awan ti kinabaknang ng ado. Taawan ti ado nga pampanunutom. At talaga ti agserbi ti pamilya, umanay di dyan. Laglagi po ito di dyan, kapsat, ante mo gamon ti ado nga kinabaknang. Dito yung rabaw ti daga. Hanga dakes. Numaan ka di nga iso iti ayan ti putput, ti gamon tayo. Dati putput nung nga gamon tayo. At kiniya po Diyos. At kiniya po Jesus. At iti pan nakirelasyon tayo, iti pada tayo nga tao. At iti pan nakilangan-langan tayo, iti pada tayo nga tao. Kung nadangarod kat, uray pobre ak, adulakot ti gagayim ko, nabakna nga. Uray na pobre ak, adulakot di pudno nga gagayim ko, haan ko nga, anak nga ag problema. Agpay sumakapsat. Tano agkasapulan ka, no adda ti gayem mo, adda ti mabalin mo pagdawatan ti tulong. Ang musika, chismosa ka, man nakiapa ka pa'y, alawon, baknang ka, adu ti kwartam, nung nakaalas mo ti ugaling, awan ser-servina. Di ko na tayo marot, di ko na, adu dagiti babak na, adalanggag ko nga na minsan napana nakipamumpun, kung na di ako pa di, napunpunno iti makipamumpun di simbaan, kung na nagad. Amo yung kakabsat, iti may isang pagkakitaan nga nasaya at ti may isang tao into nupumpun na. Apay ko na no nakad adu ti nakipamumpun ti jay mo makita nga nasaya at ti tao ta adu ti agladladingit. Kasama nga rin ako upasip mo may nakipamumpun ko. Anang harap COVID ko na naman, di ba? Pero ti jay kano ti may isang pagkakitaan no kasanod kinasaya at ti may isang tao. So gabunang kakabsat ko ipagunam-gunam ni Apo Jesus kada tayo. Haan nga dagiti na immateryalan nga banag tinasisita. Ta dagitoy agrup sa nga gamon. Dagiti supot nga buutan nga kunan tinasanton nga ebanghelyo. At adda ko mga ipangpangruna tayo nakitaan ti kinabaknan tayo ijay langit. Babaan ti panangaramid tayo no anya ti mission nga inakaipaunan ni Apo Dios kada tayo. No nagbalin ka man nga asawa,
inaramid mo mutlaan amin dagitoy, inaramid mo mutlaan ti pagrumbungam kas may isang asawa, nagbalin ka mutlaan nga nasaya at itipadam nga tao, tinulungan mutlang dagiti makasapol, noon to amin dagiti may katoy, adu na urnong mo kinabaknang, kuna ni Apo Jesus kada tayo. Anong no damaganan to anan ina, inikkat ka ti adu nga kinabaknang mo, itirabaw ti daga, adu nga kwartam, inan anong dagitoy, no kunan to ni Apo, kim bangbang ko ka Apo, ta igatan ko na ng masapol ko. Awan. Diba? Kitaan nyo, tigun-gunod kung nato yung araw. Apoy tinapintas nga balay mo, mabagka mo. Naan, diba? Di tinapintas nga lugan mo, hindi naggun-gunod. May salakan na ka nga may taray. Haan! Kasi di ka mo makadrive. Maulaw ka pa yung drive. Dito, adunga kwarta, ay, mabalik mo nga irwar. Da kwartak, di naggun-gunodon ko ng ngaron. Haan? Diba? Kasi haan nga dagiti nga talaga ti kangrunaan. Ipalpalagip manen ni Apo Jesus kada tayo. Agurnong tayo ti kinabaknang. Haan nga dagiti kinabaknang nga grupsa. Haan nga dagiti kinabaknang nga buuton. Haan nga dagiti kinabaknang ditoy rabaw ti daga. Yung kat diti kinabaknang iti langit. Isu ti kangrunaan. Kat magunod tayo na itang kinabaknang. Babaan ti nasaya at apan nakilangan-langan tayo iti pada tayo nga tao. Babaan iti nasayaat nga panagugali, panagpanpanunod, kung kasamatan, no ammo tayo, kabailan tayo, no inaramid tayo, amin nga kabailan tayo, tapno iti kasta dito, mission tayo nga nangibaunan ni Apo Jesus kada tayo, na aramid tayo. Diba? Dijiti kayat nga ibaga ni Apo Jesus, dijiti ipalagip ni Apo Jesus kada tayo, iti dito nga Domingo. Ito yung arutawaton, iti dito nga na Santo na Misa, Apo tulungan na kamkadi, ipalagip mo nga nasayaat ka na kami, nga tigamon nga kangrunaan, iso tigamon nga adat sa dilangit, nga haan pulos nga marupsa, haan nga matakaw, haan pulos nga mapukaw, uray